Otí otí kangasiné. Otí otí kangasiné. Ajona, ajona nok miksal kanamdé. Sudung ngok video kané takam noluk kolopé. Ngok aminé Ajoy Taid, ngo Jonai amo lokké. Silo ngo oko video ngém bonaigela nolum léngkanyen. Main doyidé nolum kíbipé émna médung. Ngoluk Oxom arasé éddíko talent né bahi, dumdum, keyboard aru guitar édém bulu manjoné ngoluk Oxom arasé éddíko duji buluk talent kídídok asin kídí, ngo régam aralo porsarpé émna médung. Ngo ajo dakkom buluk kolok talent kídídém ngo talenye aru nolu ngok video sém kadomílo like, comment, share, subscribe dém imapé duyoka. Jiman pare buluk asin doying kídí ngo talenna dopé, ngom ayangko bilang. Odok régamé agom banyiko lupénam kodung. Lupénam dém strong pé ekdom lukala luyalang mapé, pas bar kopé ngamapé lulen paye. Édé banyidok lupénam dé sémpé, lene tase, sanne tase. Pas bar kom ngamapé sék lulen naiji. Ngo lulen nai émna comment bo aru dolu dém, contact dém bilangka. Bar kom ngamapé lugam mílo, bí ngok angkanopé interview dém laye. Interview dém ladak pisot ngo bím ngo kangkanpé lugapto mílo, ngo puroskar ko biye. Oko puroskar ém biyekuji nolu kabegyeku, kintu kayeku émna nolu mépal dularu.